Si tal umalu i d-bdiɣ asefru, yencallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Si tal umalu i d-bdiɣ asefru, ncallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Mugreɣ-d ḥmimic, ixbec-it wemcic, nniɣ-as d acu, inna-yi-d cuccu. Mugreɣ-d ḥmimic, ixbec-it wemcic, nniɣ-as d acu, inna-yi-d cuccu. Si tal umalu i d-bdiɣ asefru, ncallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Si tal umalu i d-bdiɣ asefru, ncallah ad ilhu i wakken ad nezhu. Tagi d taɛwint anda nettandi n zik, i nettandi i tmerqmin. Ala, ad tacar. Umbeɛd tteffɣen-d waman arma d dagi. Ad nruḥ di les week-ends neɣ di les vacances. Nettandi dagi i tmerqmin akka, asmi rebḥen wussan. Voilà. Tella yiwet tkerruct zik dagi, akkagi uẓidan, neffer deg-s, ad nettɛassa. Attan la Kabylie, ay atmaten. Seqsaɣ Ḥmiṭuc, ziɣ netta yeḥrac, anda llan warrac, atnan di leḥcic. Seqsaɣ Ḥmiṭuc, ziɣ netta yeḥrac, anda llan warrac, atnan di leḥcic. Si tal umalu i d-bdiɣ asefru. U daɣen, d acu i yesɛa comme point fort neɣ qualité, les incendies i iɛeddan timas, amzun akken banen-d akk imukan, fersen. Les poubelles-nni, les décharges-nni akken sauvages urkelli xedmen medden, yemdanen. Ruḥet urkelli, ils étaient détruits urkelli. Banen-d isaffen, banen-d iɣeẓran. Win ifursen ad inetwayi taferka-ines neɣ lexya-ines, ifures. Akken i d-nenna, les ordures-nni akk ruḥet. U daɣen ad ittiǧhid umadaɣ agar n wakken illa yakan qbel times-agi. Donc, même si yiwen ibɣa ad issefsed, xas ulamma netta inwa ad issefsed, walakin lewqam ur iɣelli ara. Voilà. Tikwal i qqaren-ak, akken s-inna umedyaz, tezdeg tettekk-d seg wammus, ma ur numis, ur nettissin ara d acu d tezdeg. Voilà. Voilà. Donc, ma twehhaḍ ar da dagi-nna, ad twaliḍ ttjur-agi, regarde. Toutes sortes, ur iban, ur ẓriɣ ara amek nezmer ad s-nsemmi d acu tigad-agi. Ixuṣṣen kan vraiment tura la faune. Kan yeɛni win ad d-yawin iwḥuc nniḍen, zemren ad adaptin, ad ɛicen, ad... Attan taddart. Neɣ attan la Kabylie, taddart neɣ Tagmut Ukerruc, à travers Tagmut Ukerruc, ad twalim la Kabylie d acu i tekseb, d acu tesɛa, d acu tezmer ad tesɛu. Même si, akken i d-nenna, tɛedda tmes, iɛedda uḥriq, la Kabylie est née de ses cendres, akken qqaren. Voilà. Atan ubrid-nneɣ i d-nettekk zik. Ma nruḥ ar CEM, les années 90, ça passe très vite. Voilà la Kabylie. Anda ara tafeḍ lelwan si tama tayeffust d azegzaw neɣ d amidadi, si tama tazelmaḍt d tewreɣ. Ce qui fait un tableau naturel vraiment extraordinaire. Voilà. Ad teẓrem rriḥa ijeǧǧigen akka-agi tura di tefsut-agi, vraiment c'est extraordinaire. Ɣas ulamma ɛeddan ijajiḥen, ils ont ravagé vraiment le paysage. Mais lḥemdullah, les pluies neɣ igefran i d-yeɣlin ussan-agi ineggura, tḥayat. Ddunit ad teslem i yifrax. Ad susmeɣ ciṭṭaḥ akken ad teslem plus.